Bangni kokthai ni bisingo ani khao nangjak kaisa verse abongkha Philippi 4:13 aro sijak tongo Kristo ano phanrama baise bebak jarao soitangani ang phanmano abo hakino jeng Christian rok Kristo bai jeng dongkhangkai joto situation no basai tongani aphan kaitor senorbo awni bagina a kokthai ani khao belaikhe nangjago hambai ke mathai simani kothoma kaham soini tetis porno tamo ke bini hari bagai sewan sugarati bonai ma pino tongna bagai sewan sugarati hake bono robna se mani ngeruwani asan phorongmung suloni tin abo hongke hai hani sawaro nini samung rokno subrayong ni thani aphati hake nini sap marok bebak no sanai abo ke jokhon chimani kothoma kaham 4:24 kaitole pholase abo baina bono suine rok phola bai kubai bai ke ma suinai akokman lai kinanga bele ham jokhon chimani kothoma kaham jotoni ego bele nang kokmani wo silek tongo abono ani ko bele kino nang kokmani klai karon tan ke obaso te yang bele kino khaksa motai tong thubu aro hai hini saw ego jisu hai hini saw norokta wana di kai bena pojo khlai di te ano ko pojo khlai di ni saw johon dini sulo tamne huma kai to sungka nam sa khanjama bai mini songdari sadala rakka a sadala na pojo khlai nei bora bo komori muthang jak khlai mana tei ke bona rakka Timothy chapter ni te keha ba sang sani mokhe aro tongo ishor le keha chuk che unkhe ishor bai bro nik chalo thefari mo pho keha se unkhe abo bongle Jesu Christ se